Namê mi Musa Bakî. Ez 20 serr o na kilama ma ser muzîkî virazon. Na tamir kot cinenê vazme, na hetê Dersim de Anadolu ya, Îran de Yaresan cinenê. Gerek no înanç yanî cem de cinenê. No tamir hîrê telî yo. Xeylê tawo na miletê Kirmanc ya da Alevî cinenê. Înancê xo rê cinenê. Na rozik îndî yanî xeylê muzîkî de esto. Gosê sima rê yeno. Ewro sima rê hîrê tenê kilamî cinon, hîrê duzen de yanî. Na ku ez cinon, nîra uk vanî. Tamir de cinon. Tamir de ta duzen estê. Duzena ke mi raver gure cinite kopuz duzenî vanî. Kopuz duzenî de sima rê Herediya cinite. Ora dimek Nesimî duzenî yê. Nesimî Çimen cinitenî. Nesimî uskayîk ma Fîde cinite, ora dimek çoyur duzenî, yanî tamir duzenî. Pîranê ma ke cinitenî, a duzenî ra ma sima rê Xidirê mi cinit.